Opakai pathin tuni kiti nikolopi tak ni piwa ngai lut he jingna song pakai pi hoi nu le in sumi te na hingu na chu atta a hin hong do thei dinga mun thom da sing hlau tin Bible hin song ki phu thu dol hi mun tam pia akimopon song akiti te nga hele ipakai Jesu Krista song pi tet ta ai ti chui mo vi le je ain Jacob hin ain nei pi Efra apha ding kon Rachel aso na din anak dan sakle azing aso na ho petin naw dom nun tiza hin Rachel pasal khat na nei ki tin ai tai ati Rachel la alai chat paitan atan ko nin achapa min Benoni asa le pan la Benjamin asa Rachel athi pha in tu la za Bethlehem kiti Efra lampa ma na vui ta be Jacob in he jing na din plan song khat aput in tu ni gezin Rachel plan hu mel chi na na pange naw dong nun tiza hin Rachel pasal khat na nei ki tin hi tai ati he lungmong samung e hiding hi zong le chun chapa khat na hin ding hi ati ni chun Rachel hi alai cha pe hi zong le hiding kon hi zong le lungmong samunga ati ding he ta san no o mi na he je tu ni ni khwai zong hin kwa he hidinga pathin tu pe chang hi na wa he lai tan ko na lungmong samong ta Rachel banga kinep na khain azuza kinep na khain pi a in ho hla hi ta san mi te hi ven tu ni ni kwa zong he che ngai lut he jing na so ipu I do piu ipu upati ke Doungel le hin achapa ku min la la hi alai cha diule ahin khova kinep na nei pum le ta san nei puma le si hin ko na tlau hin dia chun tu ni hi chama ni ngai lut he jing na so ke do pi na wa he I so now I ka now I mau na ho zo seu he ki pa na le kinep na akile thei na dingin ta san na hin tho ha tin ding de utin pan lao hi te ize chun Isaiah thim ga win hitin a season keiman Zion in mun de ta le hlo ta kalajin inning hum pi song hlo ta ka phu de chule song chunga hin ta san hi a de in a thu ha de tin a ki suni ye chun leise de hin mel chi na ngai lut he jing na song tam pi ki phut jong le tuni ni khwa hi ngai lut he jing na song I phu le I tu no hi ta san na ki bul phu le ki nep na hing jing ki nep na ki ngama I tun do hi zin in sum mi te lung mong samong utin je chun tu ni ni sim som le ni la som le thakat pa kum sang ni la som ni la ni hin keima pakai cha pa so Martin M.Z.Hengna hin pa chapa chule atlangau them min hi chengai lut he jing na song upa thang khongol Doungel le milun hu min lal Doungel ngai lut he jing na song ka hin thin sun ka hin hong do ta ai je ka be ma pe ka thi ni ti ngai lut he jing na song hi hin sum mi te pakajin lam thong ke za mi Israel pe apui banga apui jin naw hin ko mel chi na le gel do jing na ai the din phat thin bo ta hen athoga asimuti in loving memory of Elder Thangkhongol Doungel 1510 1935 to
7/5/2022, son of late TK Doungel and late TK Doungel, loved and respected. We hold him close. How much we miss is beyond measure. On 12/11/2022, Mrs. TK Doungel and family members. Aninan, in loving memory of Boon Hetjingna Doungel, 01/01/1981 to 07/6/2021. Son of late Elder Tangkomul Doungel and TK Doungel. A beautiful memory, deeply loved and missed, no longer by our side, but forever in our hearts. On 12/11/2022, so put Mrs. TK Doungel and family members. Patinin ikin bol now, pati bu piuhan lang, tuhin, milun, Boon Hetjingna Doungelin, Adam laya, alangay no ta, suting le akang ta chan piho zong, ana sa ako pizi, wa choy la cho. Songpijang branch kesi keten, ihin sa pilaw kipa minti.
cham kim ngai lu na le happy na dim pakai pathe na le sak ki sei lo na thogen thei ki sei talo na ding mon van Jerusalem ko pinang inego yani na datla in sumite na hung ko mo bumite chumahin dole kum ko dalung sin na tusuk pungilum jing zenta hen amen. Amen.